ko mo lapeng. Tsena. Ao. Akere. Ha o le montlenyana yana. O kgatoma. Hey. Ruri tota. Koko dumela mo lapeng. Age mma le kae? Ga gona molato mma. Hai nya. Ke nna Thato mma. Mma ne ke re fela gore ke tlisitse dilwananyana tsa ngwana. Ntse ke tshwaregile ko mmerekong ko Pretoria mma. So bo bona gore nna gone yana gone gore o tlo go ile gona o e batho ba modimo. Ile gona ile o tlo go checka ngwana gago. Ngwana o sala bono le ngwana ke gone o tlang go mo checka yana gago le gompieno yana. Gone o bereka ke. Mma ke a itse gore ke lebaka ke ile. Ene ke tlisitse fela dilo tsa ngwana ke re ke tshwaregile ke tshwantse ke boele Pretoria ma. Gore nna ke baby a mona side ka kwa. Ra ga bo dikolo go busy thata hela mma le mo di corona mo ra bereka hela mma. So nantsa ntlhaloseditse nthabiseng eno rile ke re ka mo tshwara maabane ao motho a ka ga arabe phone. Ne ke ratile le gore re boelane nna le ene eno ha batle go bua le nna hampe chance ya gore ke bue le ene mare ha ina problem so langa ke tlisitse dilwananyana tsa ngwana ga gona bothata mma ha nka mmona ngwana ke mma tutlo ba re o tshwana le nna ma okay nya ke a bona gore sengwe sone o tlile ka sone ha go tshwane o itse no re gompieno tlo go dira ngwana o robetse ko ka morengwa o robetse he a re go mmona mme ga ke sa go dia ke gore ke utlo bua ka bo baby a mon side gore o man o gore motho o busy a re go mo bona gone go boela ko dikontarakeng tseo tsa gago tse go baby a mon side go siame re a o tsogile nna motho ke o re tlala ka motlholo a re utlwe go bona meeting ao ngwana ke yo so se golela sentle ena se ntse gore ha se na ra sone ga go le gompieno ne ba tlo go confuse ena ngwana ke man ke ena ngwana o motse o mo bone motse o mo bone boy motho ko wena o bone ne mare dio tse dingwe ke daylight robbery mare tla reng nya motho o tshwana le boss wa ka moso ao tota ke le moso yana ha batho ba modimo motho o tshwana le boss wa ka ke le Nigeria ka o rotlha ga Ghana kwa ha mma mola ntsietsang mo le ntsieditse ko pa go tsamama nya thank you ke lebogile a dio tse o le ka nna la mo dije dikolobe di a nnone tswa mogaka o tsamaye dikolobe di a nnonela motho o ka tswana go tswang teng bo tla go bua dilo tse o di buang tse ka ngwana ke gore o sa ba ntena wena utlwa go itse khale re phela peaceful go sena bo nyedi jadi what la o ka tsamaya ka tsone diotle la o ka tsamaya ka tsone ka thoma modimo he se sa ntubela se o tswela go tswang teng go dikontarakeng o tlo go tlhapaola nna le ngwana ke mogame he tsamaya isa nna ke tla ikentsha ma